Los colores hablan, por eso en este podcast los vas a poder escuchar. En cada episodio te sumergirás en un viaje narrativo donde descubrirás el significado profundo de cada color, desde el cálido abrazo del rojo hasta la serenidad del azul. Cada historia ficticia tiene un toque de realidad que te hará sentir y conectarte de una manera única. ¿El naranja puede ser libre? Liberty se encontraba en el backstage rodeada de otras queens que derrochaban talento y personalidad. A pesar del nerviosismo, Naranja se sentía en su elemento, como si estuviera destinado a estar allí. Amaba mucho ese mundo, se lo decía todo su cuerpo. Estos microcuentos son más que relatos. Son una invitación a explorar y aprovechar al máximo el potencial de los colores en tu vida diaria. ¿Sabías que los colores pueden ser ese gran abrazo cuando todo parece desolador? ¿El violeta puede explorar la valentía? Los ojos de la Violeta que una vez soñó con ser valiente. Hasta parecía que se habían tornado violetas y todo. Y no hablamos de los moretones. Hablamos de la energía poderosa de una mirada llena de convicción. El sonido de los colores te espera para revelarte por qué los colores no solo se ven, sino que también se escuchan. Soy Dani Cupi y mi misión es sacarle gris al mundo en el que vivimos. Este no es solo mi viaje personal, es una búsqueda que todos compartimos. Cada episodio del Sonido de los Colores es una oportunidad para descubrir cómo los colores pueden ser tus aliados emocionales. El Sonido de los Colores es una idea original de Dani Cupi.